9 березня 2025 року, в неділю Торжества Православія і свята обрітеня глави пророка і предтечі Іоанна, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій очолив Божественну літургію в Іоанно-Предтеченському приділі храму Всіх Святих, що в землі Черкаській просіяли, що в селі Хутори Черкаського району. Керуючому єпархією співслужили вікарні архієреї, архієпископ Золотоніський Іоанн та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Архіпастирям співслужило духовенство Черкаського благочиння. Благослови, душе моя, Господа, благословен еси в Господи, благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его, благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззакония твоя, исцеляющего вся недуги твоя, избавляющего от истления живот твой, венчающего тя милостию и щедротами, исполняющего во благих желание твое, обновится яко орля юность твоя, щедр и милостив Господь, долготерпелив и многомилостив. Единородный Сыне и славе Божией бессмертен сый, изволивый спасения нашего ради воплотитися святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся. На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь. Сего ради праведный суд Твой постиже нас, Господи, раздоры и нестроения объяша нас, убийства и кровопролития, вражда и злоба умножишася до зела, ещеже и на Церковь Твою святую воздвижеся гонение. Милость мира, жертва хваления. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога и Отца, и причастия Святаго Духа буди со всеми вами. Наприкінці богослужіння митрополит Феодосій привітав духовенство і парафіян храму з малим престольним святом. Владика наголосив, що завдяки їхній стійкості та міцному стоянню у вірі, незважаючи на натиск рейдерів, вони змогли відстояти свій храм, будівництву якого вони присвятили близько 30 років невтомної праці. Архіпастир також закликав черкащан з особливою увагою ставитися до духовного життя під час Великого посту, регулярно сповідаючись і причащаючись святих Христових Таїн. Після проповіді відбувся традиційний чин торжества православ'я, який звершується в усіх православних храмах щорічно в першу неділю Святої Чотиридесятниці. Цього дня церква торжествує остаточну перемогу над єресями, що панували в перші століття християнства, стверджуючи істинність православної віри. На богослужінні також привселюдно прославляються спочилі і живі захисники православ'я всіх епох церковної історії. Православие век празднующие, православные люди, паче православных виновников всех благ Бога, иже сый благословен во веки. Сей Бог наш, промышляя, утверждая, возлюбленное Свое достояние, святую Церковь правцем, в преступлении подпадших, утешая неложным Своим словом, еще прае основание ей положи. Сей Бог наш, руководствуя по оному спасительному обетованию, непрековенно себе остави, но хотящее быти спасение провозвести первее чрез отцев и пророков же описа различными образы. Сей Бог наш, многочастней и многообразнее древних глаголовый отцем и пророцем, в последних последок дней сих глагола нам в Сыне, Имже и век сотвори, Иже возвести отчее о нас благоволение откры таинства небесная, в вере силою Святаго Духа истины благовестия посла апостолы во весь мир проповедати Евангелие Царствия, утверди оное различными силами и чудесы, сему спасительному откровению последующе, сего благовестия держащися. Веруем во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимых всех и невидимых, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век. Святейшим православным патриархом, преосвященным митрополитом, архиепископом и епископом,